Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwawiri ife zimeneyo amayankha, koma nkhani ndiyakuti nyumba muno timakhala ndi mtsikana wa zaka 17. Ndiye tsiku lina kunabwera mzanga kunyumbako kudzacheza. Ndiye mtsikanayo anafika kudzapereka moni, koma ine mavalidwe mene anavalira sanandisangalatse. Iye mtsikanayu anapereka moni ndipo anavala akuti T-shirt yoti sanavale bra kapena kuti khamisolo mkati mwake. Ndiye kenako ine ndauza akazi anga kuti, "Koma mwanayo mumuyankhule." Akazi anga anandiyankha kuti ndikumayang'ana kwambiri. Mwachidule, mtsikanayu anavala ndithu ka T-shirt imene afotokozera muja. Ndiye funso ndili, kodi pamenepa olakwa ndi ndani? Nanga ngati ndili ine, ndinalakwitsa pati kuti ndidziwe? Zikomo ankhoswe. Nkhani yathu imene ndithu tikhale tikuifotokoza ndi imeneyi. Tiyamba bwanji, ankhoswe Egire Kumenende? Kudandaula abambo kuti ana pakhomo, makamaka kuchikazi, ana akazi sakumavala bwino malinga ndi mmene iwowo amaonera. Zikomo kwambiri, azakali. Nkhaniyi ndiyomvetsa chisoni chifukwa chonena kuti munthu akudandaula mitamveramo amene walembera uthenga wake, kalata yakeyo, akudandaula, "Ine ndimakhala ndi ana," koma kwinanso akunena, "Sindikuona vuto chomakhala ndi ana akuchikazi, sindidandaulapo." Koma chodandaula bambowa nkavalidwe. Tsono kuti kuvala munthu sunavale bwino, akuyankhula si zinthu zabwino. Pereka ulemu pa nyumba pa eni yake, fuyo pa nyumbapo sipako. Ndakuti kavalidwe akankoyipa, iwe nkumakabiza kumafabe choncho. Ndipo ndikumamva kuti akazawo adanena kuti palibe vuto, ndimayang'ana kwambiri. Akuti amang'anitsitsa. Ayitu, amayi akulakwitsa, amayi akulakwitsa kwambiri. Fa munthu ngati akuona kava, ndipo amene kumaona kavalidwe kaja kolakwika ndi mzimayiyo, nkuuza anawo, "Atsikana, tamavalani bwino, simukuvala bwino pakhomo pano. Pali alamu anu kandi amalamu awo kamapanga kuti ankolo, pala ankolo, chifukwa ankolo ngamuna. Mavalidwe anuwa simumandivalira modzilemekeza." Mwina ndimeke pene kuti kwina kumalume nawonso. Malume, bambo nzanu akudandaula kuti pakhomo atsikana sakuvala bwino, kubwera alendo angoyenda amene alili. Inu ngati mamuna, tindizona kuti ndizoonadi kuti mumang'ana kwambiritu? Tinene pano moona mtima, bambo mzathuyu ndi wabwino, wamakhalidwenso abwino, ndipo afuna akuonetsera moyo wosakondera. Amene a mwana wamkazi wa 17 years amene akukhala pa nyumbapo, azibambo ena bwezi tikumva nkhani zosiyanasiyana, koma wakuyesetsa kutchingira, kukhala ndi malire a moyo wawo. Mpamene akuwauza akazi wake, "Koma taonani msikana wathuyu, pabwera alendo, koma amene wavaliramo, chikuchitika ndi chani?" Ndiye nkuzanena kuti, "Ah, kuyang'ana kwambiri." Ah, mukungowerenga kukhala kumene mwawerengera, mayiyutu alibe khalidwe, chifukwa chimene wavalira mwanayu, monga kuno na mkungu wayankhula, akanayenera kuzuzula khalidwe limenelo akanakhala achemwali mayi ake. Achemwali akewo kuti apano sizikuchitika bwino izi, koma mchemwaliyo kuoneka kuti zimenezo akukondwera nawo. Mwinatu tinene pano, nthawi zina mchemwali amalephera kumulangiza m'bale wake chifukwa iyenso ali muti kodi Muzomwezo. Amudzudzula bwanji unena kuti iwe sikunavale bwino, iye nayenso ali munthu wokuti sakuvala bwino? Tchimo limavuta kuzuzula wina, iwenso umachita ukuchita zomwezo. Umachita zomwezo. Koma ngati iweyo uli bwinobwino ngati bambo mzathuyu, ine ndimuyamikire bambo mzangayi kuti aa, anafika ponena kuti a izi iye ayi. Munjira ina tu bambo yaunena kuti mayesero akuchitika nyumba muno sindikuwafuna. Sindikuwafuna. Ndineneretu ndi ndigwire mawu anu amene mafotokoza kuti ukakhala kuti uli muchimenecho zimavuta kulangiza kwake. Mwina nkutheka kuti nakasakudziwana kuti umene amachokera kwawoko, mavalidwe awo akavala choncho samaona ngati vuto. Pamene popo payende bwanji? Mayi wanga, ngati nonse mwachoka, kha wina wachoka kwina, wina wachoka kwina, ili ndi boma lina, adziwe nena kuti pamene tikupanga apa, tikupanga zinthu za nyumba muno. Mkaziyo adayenera adadziwa kale kuti amuna wanga zimene amakonda ndi izi. Pamenepo palibenso zokambirana. Akadayenera adaphunzirana ndi kudziwana, ndi khalidwe la kwawolo akanalisiya, kunena aa, zazifupi zimavala kwathu kuja, kuno ayi. Ankhoswekere kumerendo, amene akudandaulidwa apatu ndi mzimayi. Inde. Bambo anachoka kukamuuza, kukauza anti awo akazi kuti tayankhulani anawa. Anayankhula, sizinasinthe. Kwabwera mlendo mkazi, mwana pakhomo asinthe chimodzimodzinso, ndi akuonjezeranso kuti angopita wangovala T-shirt opanda blanket, ndiye ngodalitsika pa mtimapo. Bambo aja anaonanso kuti ya, apapa zinthu sizinakhale bwino. Mayiyu ndithu akumuuza, akayankha mwano. Mzimayi ameneyi mumuuze zotani? Zikomo kwambiri, azakali. Mzimayi amene yuyu mutu mwake simwabwinobwino. Chifukwa ngati mamuna wanga akundiuza, mamuna ili pochoka kauza adzakhalira anti awo atsikana, sadakauzira anti ake mamunayo, adapita kwawo Kuchikazi. Kuchikazi kukanena kuti ine ukuzezi kuchitikazi mene anenera ankhoso anzanga kunena kuti apapa mwina uyu amadzoti awa mmaisero maisero sindikuafuna uyu mzimayiyo alipo kuti amuna ena kunjaku mitu yawo sigwira kuona zimene azingoyang'ana, okay, sakundipatsa ndiwo zimenezo. Akundipatsa ndemu anadalitsika bere lalikulu bwino, berelo ndio alisiya mu t-shirt no bra. Inde atsikanira mavala choncho adzikavala mwina kwawo khanchipinda, koma muli mamuna, mamuna yonso ngwa mbali wanga ndi adzikakhala ndi ndufulu kumuuza ine. Amayi inu anti akantsikana ndi sister akantsikana mukulakwitsa kumakhala mayesero kunja kuno. Alipo azimuna ena udzati, "Ah, ine mafadwa aso ndikuafuna." Mutavala ino ndikuona ngati kusangadandaula foti ndinuyo atavala akazawo asangadandaula ndi akazawo, komanso munakhoza kwalitsa kuti mafadwa awo asindikufuna mudzivalira kuchipindako. Fa mamuna wanzeru sangaloti mkazi anga abwire wava t-shirt yake pabwira alendo anzake amamuna basi bere anadalitsika bwino ndi adzibwira pene afuna kuti atani mlendo amafuna atani ngati afuna mlendo pamene kumene kuvala kumene kuti nemo mveka bwino. Bible semene kuti chitsiru kufa kumene konko chitsiru avale modzilemekeza. Nanunso asisi ake amtsikana pena pake tamaganizani bwino kumaziona kuti kodi izi pangazi nchiyani kuseretsa banja lumeneko. Fangati mamuna wafika kuti ali mwano awawa asinthe, fangati mamuna anakanena kuti atanamuuzapo mkazi ake amayankha kuti mayang'ana udyo mayana lero muja malume kuti ati mayang'ana udyo e maso ntchito yake maso alibe mpanda amayang'ana mpanda ndiwatsenzina ndiwatseka maso ndi abambo adzene mtsikana akabalutsa ayang'ane kumbali malume zoona? Ayi, ndithu. Nyumba mwa iyayi zonse ankapanga kwawo zisiye kwawo konko apa akabwera apa apange mayane na malume ili ndi boma lina apange za nyumba mene osati ukabwetsezako mphanga wa ina akabwetsezake basi mabere ya balala balala amuna anga andiuze musiyeni kwathu uku ndi kwina ulamuliro nyumbamo amuna angawa ndine tipangiza ife za nyumba mwathu. Malume, ndi mtsikana atu amene ndi mwana wapakhomo amene maganizo mwake angoti akavala ine ndavala bwinobwino, kwabwera mlendo, vuto ndi chani amalume ake awa kuti kukadandaulira kuti kunabwera mlendo komano mwanayo sanavale bwino? Vuto ndi chani chowadandaulira malume anzawo? Ah, nkhani yayikulu yavuta apa, bambo amaganiza za ulemu wa nyumbamo. Mlendo wabwera achoka ndi picture yanji mtundu pa nyumba? Wanji? Chifukwa kungofika pa nyumba munthu akangoona mmene palili, munthu wina aliyense wakhalidwe abwino amayamba kupanga kuona kuti kodi pano ndi anthu andi akhalidwe Amatolera kapena si nkhani. akhalidwe, kodi apa ndi wotani nyumba muno afotokoza iyeyo. Ndipo tinene pano mlendoyo pochoka atu ameneyo anachoka ndi ndi nkhani. Nkhani. Nkhani zimene anapita nazo zamvuta. Komanso timuyamikire bambo papani tikhanga tikungomuyamikirabe bamboyu chifukwa akanakhala wina mwina ena afe tikanene kuti iwe bwerera pita uko, koma iyeyu wakhala pansi nkunena ndimpase mtsikanayi kaulemu ndi akupita nkukanena, "Ah, inu taonani mayi mmene anabwera kuzapereka moni muja, pobwera alendo ena izi zisazachitike." Umayang'ana kwambiri ankhoswe. Koma simukuona ndi kuti abambo awo amayang'ana kwambiri foti ngati kwabwera alendo, ngati kwabwera anthu nyumba muja amangoena kuti mwana apereke moni azipita, koma zimakhala ngati mumtima mwawo ndithu muli maganizo ozama kwambiri amene amapangitsa kuti mwana akangoti wavala chonchi amuyankhule, mwana akangoti wavala chonchi amuyankhule. Simuona ngati abambo apena pake sipali bwino? Tikhoza kutero, koma tinene moona mtima kuti chimene chakankha kabati kuti makapu asweke ndi chani? Chabwino, kuti chimene chakankha kabati kuti makapu asweke ndi chani, tibwerenso tipumekaye, tipitiza ndi programu yathu pano pakanema wanu MBC, programu ene ya Nkhoswe. Tikulandireninso ku programu ya Nkhoswe umene ndithu tikukambirana lero nkhani yakuti abambo ena pakhomo adandaula ndi kavalidwe kana akazi amene amasunga anawa ndiochokera ku chikazi. Nkhani ndi yakuti ana pakhomopo samavala bwino. Chitsanzo anapereka kuti kunabwera anzawo abambowo ndiye mwanayo anavala t-shirt, anavala t-shirt opanda bra, opanda khamisolo. Ndiye mwanayo ndithu ndodalitsika pa mtimapa. Nde iwo mukuona mwawo anano kuti yayi, izi nakhala ndikuyankhula sizikusintha, ine mundithandize, olakwa ndine kapena? Atauza akazawo anavomera, anayankhula kuti mmayang'anitsitsa. Ndiye nkhani imene ndithu tayibweretsa pabwalo pano kuti ankhoso azangawo afotokoze kuti pamene papa vuto ndi chani, zinthu ziyende bwino. Ichi chikhoza kukhala chitsanzo chabe chimene abambo apereka, koma zikuchitika m'makomo osiyanasiyana ndi dzina lakuti ufulu, komanso tumati ma Gen Z amene ndithu akumachita zinthu zoti iwowo zikuwasangalatsa ali pa khomo la munthu amene ndithu akuleredwa. Ndiye nkhani imeneyi tikupitiliza. Munazayambira ndithu ndi kamwambi kanu kakuti chani, kuti ayi, chachititsa ndi chani kuti makapu asweke mkabati? Tapitirizani, malume. Bambo wanzangayo waona, tinene zoona kuti anaona, ndipo pokhala mbambo sikuti ponena zimenezo sikuti sanaone, anadzindikira, komanso nkutheka mutu mwake munaoneka kuti ndi anaona kuti akhalidwe ili likunditengera kumayesero, ndimuudze mkazi wanga. Tsono mkazi akuoneka kuti ayi, sakusamala. Chokankha kabati kuti makapu asweke ndi kusavala bwino kwa mayiyo. Tinene pano, anthufe ndi osiyanasiyana. Ena anazolowera kuona kunena kuti akamaona mavalidwe oterowo nkumakondwera nawo. Ndiye ndipemphe mzimayiyu kuti ngati khalidwe la kwawo lili lotere kuti ndithu munthu azikhala monga mmene zililimo, Abwerere pomwepo. Kuli bwino asiyane ndi awo, adzikapanga azikapanga za makhalidwe amenewo, chifukwa zikuoneka kuti bambowa khalidwe ili ndiye sakulikonda, komanso bambowa khalidwe lokhala ngati mmene anenera kuti lopusirapo iwo sakutani? Sakufuna. Ndi well disciplined person, kuti amene khalidwe lake amafuna ndithu chindunji chabwino. Munjira ina akuphunzisawa khalidwe labwino monga mmene tingachitire makhalidwe athu kunjako, kumene anthu tisamakhale kuchita kukopa anthu ena, chifukwa kuvala kwina ndi koyitanira anthu ena kuti atandiyankhulani. Ndiye mwanayu nkutheka kwabwera alendo, ali alendo amene apite chabe. Andiyankhule. Andiyankhuleko. Andiyankhule wa mtundu wanji mmese wapatsa kalemo? Azakali, azakali, kumanena chilungamo, sizoti nzabodza. Anthu mmanyumbamu, anthu munsewumu akuvala amene akufuna kuvalira. Anthu akuvala zotena akamauti kumayenda muti ee, kodi kukunkavala ndimene zabwerera. Koma abambowa akufuna chikhalidwe chawo nyumba mwawo. Ndiye ife tikakhala tatengana ndimene tinavala indi chancho kwathu, timavala choncho, aziphanga amavala choncho. Koma amuna ngawa ndakumana nawo ntakula kale, umene amavalira kwawo nziwo amakhalanso ndi kwawo. Mtenge malamulo amuna ngawa, tiuzane bwinobwino, ine ndo mavalidwe asindimafuna. Ndi nchimodzimodzi mati kamakwatiwa uja amatheka kuzoti kafunse chakudya amachikonda mwamuna wako, mwina amakonda mtedza, mwina amakonda chani, mwina amakonda kholowa. Iwe kuti udziwe zamafuna yoti umatheka mwina ndi apongo zako, ngati ulibe wakwawo wina aliyense, olonokha ufunsana, kodi mmakonda chani? Ndi amakuuza. Ndiye uyu safuna maminiwa, safuna kuvala kotereko. Mumvereni, timumvere chifukwa cha ndamunanga. Ndi azimayi ndikupempheni, amuna akalizizi ayi, tisaname, alipo anthu akuvala zina zawo zimene amavala kuti awachoka nyumba mwa wanthu awawa akumayenda, ndi tikumaona nthu anthu akuyenda umati atawo ndi abambo ake ndimene alili. Koma ukapita kwina, uyu ngati afuna kuvala kwina, tenga zimenezo. Mmanyumbamo muli ana otero, kukabwera alendo kamati ndi chikhalidwe, freedom, inde, koma ina amati kuona kuti izi kunyumba kwanga kulibe, ndepeza ndabwera kuno, iyayi, tatiyeni, wina chikamunyasa, tati ndimvere zafulo panga nzathu. Usangoti ngoti ayi basi, akuti ndalitsondo umene. Ndiye masiku ano anthu azulu amavala t-shirt jopanda bra, fashion. Fashion. Ndi amavala ndikuberera anandalitsa bwino nalo, ndithu anampatsa ndalitso wabwino, koma nalo nkungulisiya basi nkumayenda. Ndiye mulendo aona, bere limene kodi silingaligwire ili? Kodi bere limeneli fa mutu mume amayenera malume muja mmayenda zambiri, kodi munafuna ndiyankhule? Ndiye mwina abambo asafuna kuyankhula, angodzoti pena pena ukamaona moda awawa mitu imwina sigwira ntchito, awa chikhalidwe alibe, awa sadalangizidwe. Kuvala tikuonetsa thupi sindoti kumene uja kuti ino ndinu ozindikira kwambiri, ayi. Penanso mangoonetsa kuti anthu akuona kuti kupepera kwawa ndi ukuko, ukunyumba ija kula anthu opanda chikhalidwe. Chikhalidwe osati kuti ndinkaonetsati miyendo, ndionetse Mulungu anandilenga bwino apa ndiye ndionetse, kapena kuli mdalitso wa apa ndiye ndionetse. No, si chikhalidwe. Tikumbukire pene ife, kodi ife ndife anthu, kodi kutchali chanthu amene angapite choncho? Ayi. Oh, ziko. Malume auza anti awo, zikuona ngati sizinaphule kanthu. Kaya anti anamulangiza mwanayo, auza akazi awo, zinthu sizinaphule kanthu. Chovuta ndi chani ngati bamboyo kumkhazika pansi? Sinanga mwana ali nyumba mwawo, ali ngati mwana wawo. Chovuta ndi chani kuti ankhazike pansi, amulangize? Koma ndiyamikire kuti anachita mastepe oyenerera. Anti, ndithandizireni. Kwinako kakuti, "Ah, mwina anti aja." Ndipo anenatu mukalata munena kuti ndipo anti anabwera nagwira ntchito yawo yabwino, ndipo zinthu zinaoneka kuti zasintha, koma izi zachitikanso. Koma ano ene mafuna tiyankhule kwambiri za mayiyu, mayi wa nyumbayo, chifukwa mawu amene anayankhula kunena kuti kuyang'anisisa, kodi si uthenga omwe umene anti analangiza nyumbamo? Abambo kuyang'anitsitsa. Anti analangiza kuti mavalidwe awa, makhalidwe awa. Kodi pofika ponena kuti akuti amandiweramira, sanena choncho nga? Chichewa china munamanenanso kuti amapolamira. Polama. Amapolamira. Eti. Kodi munthu wa bambo kuyankhula kufika pamenepo, akanayankhulanso koposa pati? Mwatakhala malume wa mwana wanga. Sananenetu apa kunena kuti mwinanso zovala zamkati zimatani kodi? Zimaoneka, Zimaonekera. kupolamako. Koma bambowa angopereka ulemu. Bamboyo ndi wa ulemu wake, nkuyankhula kwake ndi wa ulemu, ndiye watopa nazo kuona zimene Kupolamako, watopa kupolamako. Ndiye kufika apa, kusafika inu, madaliso tu ndi osiyanasiyana. Pamtima pa pakakhala madaliso ochuluka chonchi, amafunika kumachengeta, kumasamalira. Ndiye chifukwa chake nthawi zambiri ngakhale ife timalangiza achinyamata kuti anyamata inu, mutapeza mandasi apo, ena ali ophimba bwinobwino, ovindikira, ndi mandasi osavindikira, mugula ati? Ovindikira. Athamangirako ovindikira. Faziwa kuti ntchentche sizinatani? Sizinatere. Sizinatere. Koma izi Pola, ndikuti polapolazi, ndikuti ntchentche zatani apa? Zateratera. Zateratera. Polamira. Kodi mwana ameneyu 17 years apeza banja ngati khalidwe likhala limeneli? Apezatu omwewonso nawonso ofuna zotani? Zosavindikirazo. Kodi munthu wokonda zosavindikira ameneyo ndi munthu wabwino? Mpeza kuti ndi omwewo atu ngomwa zosakhala bwinozi. Tipemphe pano kuti mayi, pamene mawu munanena kuti ndikhulupirira, ndikutha kumamuona mayiyu atatenga chala kuti kuyang'ana iwe. Eh, kwapanga. Kwapanga bambo kuyang'anisisa, umayang'ana chani? Ah, munthu akubwera, ayenera achite check nyumbamo, msikana amene akubwera kuzapereka moni, kodi akuoneka bwanji? Mwinanso anangozizimuka. Akanakhala wina akanamulesa kuti, "Ah, dikirani kayi, tikukambirana," pooneratu komweko. Koma wamona msikana wafika kale. Ndiye tipemphe pano mzibambo iti muyamikire, koma mayiwa, ah, banja atabwereranso kwa anti kuti mukangondilangizira akazi angawo. Chala mungoloza mzimayi. Nkutheka mzimayi ndithu anamukhazika pasi mwana wakwawoyo, m'bale wawo, kuti iwe sukuvala bwino. Mwina mkolo wako sakusangalala ndi mmene ukumavalira. Mwana uyunso tinoti iyeyo vuto kapena kuti mbali yake palibepo imene akuyenera kuchita pokhala mwana, makamaka mbali imene akuyenera kutenga pokhala mwana wa zaka 17 amene akudziwa ndiwene upanga chakuti, ndiwene upanga chakuti. Mwana amene timulangiza mwamtundu wanji? Aliponso ana ena amene khalidwe lawo ndi chimodzimodzi, sasiyanitsa kuti pakhomo pano ndi nyumba yanga kapena pakhomo pano ndi pa malume anga, ndi pa mkolo anga. Ana ena alipo opulikira, timati upulikira. Komanso kupulikirako sikumangotenga kumwana yekhayo, komanso mwina anzake amamacheza nawo kuti kunjako. Koma ngati mnyumbamo akulangiza kuti zizi ndikuzifuna, bwanji osamvera malangizo amakolo ako? Chifukwa amene okhala naye nyumba, amene akusama ndi kholo lako. Palibe kanthu kuti makolo ako ena ali kuti, kaena ali kuti, koma amene akhala naye nyumbamo ndi kholo lako. Ndiye ngati kholo lakuyitana nkukulangiza, mvera zimene akuuza makolo ako. Mtsikanayo akuyenanso kumvera. Ngati anamulangiza anti nkumulankhula, kakuuza nkumulankhula, akuyena omvetsera kuti ndisatengeza amapanga anzanga, koma ine nditani? Ndimvetsere, ndisinthe. Mtsikanayo asinthenso naye. Ndiye apapa abambo mmene anafunsa mafunso kuti olakwa kapena ndine kapena tipange bwanji nkhani ngati imeneyi, inu mulangiza zotani kuti nkhalidwe imeneyi abambo akhale omasuka? Chifukwa zimene zizi ndikukhulupirira kuti zikusokoneza banja lawo, chifukwa mkazi zimene amakhalira nthawi zambiri amakuti mukuwada anthu akwathu. Banja liyende bwino, pachitike chani, malume, kumene timalize motero? Ine ndipemphe, mbamboyi ndi wabwino, sanalakwise kanthu koyambirira. Nditero chifukwa chimene chimamvuta bambo wachifotokoza. Munthu aliyense akafotokoza zimene akuona kuti izi sizili bwino, winayo adayenera amvere kuti zimene bambo anyumba muno akukonda ndi izi, ndi achite zimenezo. Mzibamboyi timuyamikire, mayiyu timunene kuti sakuchita bwino, pamodzi ndi mchemwali wakeyo. Awiri awa ndofuna kuti akhazikisidwe pansi ndi kulangizidwa za khalidwe. Mwina kulakwika nkuwalangiza asikana okha pakhomomo amene akupezekapo, mayiyu nkumusiya kunja, zinalakwika. Amutengenso mayiyu akaphunzire, akalangizidwe kuti akhale ndi makhalidwe abwino. Ankhoswegere, muyimalize bwanji nkhani imene kuti mbambo akhale omasuka mbanja lake lomwe? Tiye ndidzimveranani. Tikakhala pa banja timverane. Ngati pali chikondi, mzako mukakhala pansi nkukambirana. Kumvetserana, chifukwa nditi bambowa sadzakhala ndi maganizo oti kapena akundida kuti ndinotere, chifukwa ngati akupereka malangizo, nchimodzimodzi anakhala ndi mphwake wa mnyamatayo, mwina sakuchita bwino, anti alamu ake nkukhala nawo pasi, sindoti alakwitsa. Mwanayo ndi wanu nonse, chifukwa mwanayo kuti apezeke nyumbamo akudzoti mmakhala ankolo, mmakhala sister wanga, alamu ndi chemwali yanga. Tiyene anawo tialangizire pamodzi. Tikakhala pasi anaja, zimene tikufuna kuti ana akule nazo, tifa tisamayiwale timtengapo ifenso tobereka ana. Kodi mwana wathuyu angatenge chitsanzo cha mtundu wanji pa mwana pa wina? Chifukwa tikamulera bwinobwino mwana uyu, sikidzamuvutanso kuti alangize ana ena. Ndiye ndibwe tikhale pansi ndi anawo nkualangiza. Amayi anzanga, tiyeni, chafuna amuna athu tipange chani? Tikhale pansi, tialere bwino anawa kuti kutsogolo kwawonso tiapangira zabo. Adzikaonongeka mwina uko okha, koma mnyumbamo tipange chikhalidwe chimene ainake ife tikufuna. Tisayiwalero chikhalidwe chonkupatsana, wina wachoka nacho kwina kwawo, wina kwawo, timaongolana m'banja momwe pokhapokha tikamverana. Nkhani ndi imene akuti anawo atiyeni walangizireni limodzi. Nyumba mwanu muonetsetse kuti mukutsatira inuyo chimene inuyo mmakhulupirira, chimene inuyo mmatsatira. Ngati abambo ako yankhula, amayi tiyeni tizimvera. Mavalidwe a ana pakhomo pano, sakuvala bwino anawa, alangizeni avale bwino. Anti banja limene lonse tengani mbali kuonetsetsa kuti mwana tikuntumiza uku, kodi khalidwe lake ndi la mtundu wanji? Pofika bambo kulankhula, ndikuti zinthu zodi zinafika ndithu posakhala bwino. Etu ndithu, ndimene tatsirizira programu yathu ya lero ya Nkhoswe. Lero timaonikira nkhawa imene bambo m'banja ali nayo kuti mkazi kapena kuti ana akazi amene akuwalera nyumbamo kuchokera kuchikazi, kavalidwe sakuvala bwino, ngakhale pabwera alendo sakumalabada, angovala amene iwowa akufunira. Ndi amadandaula kuti yayi, khalidwe imeneli mwinanso kuona ndi kumene iwo akulira silili bwino. Ndiye ndikhulupira kuti kumenekonso aliyense aona kuti kodi analakwa ndi ndani, kapena kuti tikuyenera kuti tiyende bwanji, anawa m'makomomu tiwalere bwanji. Kuchokera kwa ine Esther Nyanja, ndikuti ngati pali ndemanga, mafunso ndi nkhawa zina, nambala zimene zodutsa pansi pa kanema yanuyo, tumizani mauthenga anu. Ife kuno ndithu tidzawalandira komanso kuchitapo kanthu. Atsanzikeni oonera athu pa kanema ino ya MBC. Zikomo kwambiri. Pesa mmatsata kuonera kanema wathu, pitirizani kuonera kanema ameneyi, komanso tidzisintha. Zikomo. Malume kumene. Inu omvera, takondwera kuti munali pamenepo. Khalani pomwepo nthawi zonse. Mukamva programu ya Nkhoswe kuti ikuyamba, awuzeninso anzathu kuti tizimvera limodzi malangizo awa. Pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira pano pa kanema wanu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.